Scholastica Kazigati atwire ari mukuru w'entebe y'okubanza owa Kyomukama Cell kumara emyaka 24 kandi naagira ngu atwire nayesimbaho n'abashaija abasinga ahabw'obushoboorozi obwabahairwe gavumenti ya NRM. Obote Obote one twabonabona. Ogwo naagira ngu abakazi bakaba nibateerwa haihi buri izooba hataine ekirikukorwa kureeba ngu obugabe bwabo bwarindwa gye. Omusaija obu yahurraga ayenzire kuteera eminyarizi ye emukwasire naija naateera. Toyange, kyaragiire kukora nikyo arakukora. Tutaina bubalizo nayo nobaza. Bakuswire na sente bakuguzire na sente ori w'okuteerwa embooko. Omusaija ekyakwenda kukora nikyo akukora. Kazigati naagira ngu abakazi bareka okwetiina, obutabanguko bw'omu maka bubaasa kukyendeera. Bw'oraba ori mukazi teekwa kumanya kiki ekitabura nyineeka kandi kiki ekireeta akavuyo omu maka muno. Baana, nyineeka, harimu amaka againe abaana bahoore. Ikara noomanya omwana onu muhoore niwe akutabura taata. Ikara noomanya taata onu obundi anywamu obusande nawe acamuka. Naiwe omwana waraba orozire taata acamukire iwe omwehazire rundi ki naiwe omwesimbire omu maiso mutandike obuvuyo. Ngu n'obu gavumenti eriyo neegyezaho kwimutsya embeera y'omukazi omu ihanga, Kazigati naagira ngu puroguraamu zimwe ez'abakazi nizibarabaho ahabw'okubura engyenderwaho ndungi. Obuheereza obu bakutuha tibukutumara kandi abakyara nainwe ekiro turi baingi. Tubaire nitwetaaga obuheereza bukukiraho. Gavumenti eyongere kutwijuka kandi bongere kutuheereza habwokuba obuheereza obu turikufuna hati busigikiira nkaitwe oku turi n'abaana baitu b'amasomero tiburikutumara. Bibiana Byabajungu, mukuru w'entebe y'okubanza owa Mambugu Cell omu tauni kanso ya Kagadi nawe tugambireho nawe. Ekiro ky'abakyara nk'abakazi nikihika buhika kuba nitujaguza ahabw'okuba gavumenti ez'enyima zirugire enyima zitakutumanyiira. Zikaba nizimanya abasaija bonka reero ahabw'okutunura obwombezi obw'omu maisho obw'enyima, omu paramenti habayoga abasaija bonka. Ba chairman wasangaga bari basaija bonka na departments ezindi zoona ebikaro by'amaani byabaga by'abasaija bonka batakusobora kumanyira ngu abakazi nabo baine obwebembezi kandi baine amagezi. Aba nibasiima Purezidenti Yoweri Museveni ahabw'okubaijuka kandi akabaheereza obugabe bw'okwebembera, kukorera entunguuka, okubaheereza emirimo hamwe n'ebindi. Oihireho gavumenti enu tusiima Yoweri Kaguta Museveni kurora natumanyira nk'abakazi yatulengera. Yasanga ngu twine amaani kandi turi ba mani pawa kandi twine amagezi nitusobora kwebembera n'eihanga nitusobora kuryebembera. Omukazi omuhaye chance hati nka Nabbanja Honarebo akamuha obwa prime minister akubusobora bakatandika kumujoogereza baitu hati saaha zinu akwoleka ekirari tibakyamusobora nambere ari. Hati nka nyowe na chairperson natandika obwebembezi bakabanza n'okunyima akaruru nibagamba tinkusobora baitu saaha zinu nkafooka nsonga. Hati n'emyaka 20 ninyebembera amambugu kandi busaho ekirikuhoronga enyima yange. Bo abakyara bajaguza ekiro kyabo habwokuba ekintu tukirozere nk'ekirungi baitu ekirungi kiija n'ekibi. Ekintu kirungi abakazi babe n'obugabe na muno muno kwihayo ebisembo byabo eby'abasaija baikaliraga enyuma buli mukazi hati nka omukuru Nabbanja hati akaba ali aho tutamanyire nti aine ekisembo eki akusobora n'okuba prime minister. Ekiro ky'abakazi nikijaguzibwa eizooba rya nyenkyakare aha mutwe gurikugira ngu Digital All, Innovation and Technology for Gender Equality. Gashakwa Thomas Tumwebaze.